Tini tangsolni di boni damni heitama jura dosram kamio tipra motha bodol ni bakakti kaisa kothumung panda khlaijana tongmani phiaba salhamya wati wama bai o panda muthagai rejaka hnei kokthum pandan bisingti saklai rejaka Lain hambai jotono media friends tai jotot khajani tiprasa takutai rokjong ini salmani 12 tarik 12 Jun ini salau kaisa tipra motha yang kumlung coordination de kaisa nuwa jijak panda tongmani ini postpone khlai rejaka watui lai phaimani bagai tai sini borok baksa phai sok pai jana bagai a panda no sung tini se jorti kholobai rejaka tai buskang father o sung wan sung lainai a committee ni coordination committee ni bisiti tai waisa sung abono khlaijak nai asono jotona hambai tini orotom ni bagai fresh media no rihna nangka tini 12 tarik 12 Jun tini bobagrani oroni mangkong busango tini sini khoibor block committee bai luwa jijak tini kacha lokutum kotorma panda khai tongo aboni bagai thanayo je BJP ro oro sini bobagrani mangkong busango je BJP ro boro oro gathering je khai meeting khailengmani sini bobagrani mutino no borok thanai je 2019 sini bobagrani mutino borok guli kokha sungje siye no protest khatini tini borong no jagao mangkhang bihakari oro meeting khailangka sini dopani borong oro pore khanya bagai oro meeting khaila aboni bagai sung palta jababrona bagai sung tini 12 Jun sung tini oro sini tipra mothani engai sung tini kumlung elakar sini khoibol block boy lojijak sung tini oro kotor ma lokothum panda sojaka sung no BJP ro sung palta jababrona bagai aboni bagai sung tini oro kotor ma kaisa mas gathering sung o amsani joto lokorongno khaganang lokorongno bobagrana hampunai lokorongno sung sanamo tongo jotona phaibedi khabai kham manjulai sung tarsa tini oro borong ni sai borok kobang maka sung lokothum panda khai phununai abon bagani sung tini oro uthum lainai diporni duitani bisingo sung oro bisingo kothum lainai sini senior leader ro kotor kotor phaibinai o jago sini dasuri tongo sini senior leader sini town committee ni sini youth dok tongo jotono sung sini khoibol block committee loi oro sung mas gathering sung tini asu oro kothumai tongo abon bagai oam sani korona haina hai kothabai khonyamo tongo jotono noro oro phaiai manja phaibide sini senior rok sini leader rok suno bom hai kok kasarma amuk khana paina bagai ang oam sani korona khabai khubai koyo bobo sabo oro program attend khaipene bobo neta oba oro attend khaipene sini বিরোধী দল ni sini leader sini sir Onimesh Debrma tai sini ro phanyai sini local MDC tai sini ro phanyai sini Takjala ni sini MLA sir Bisit Kolai tai sini Mandai ni madam phanyai madam Sapna tai sini Golagadi communication MLA sini sir Manok phanyai tai sini Romindro sir sini tamni PM Kedal bok sop phanyai abon bagai ang omno konyamo sungo joto khagnang lukurok oro joto phayai ini diporni ditawo oro gathering manam phagna bagai oro ka sudo khoibol block ni singda borkhuna nate alka jangani bodo fainai oro suno luwa jinana bagai ege suno sini khoibol block no daitto rokha abon bagai sini oro duita constitution phanai mandai ni phanai Takjala ni phanai tai sini khoibol constitution ni borok phanai